Ẹ kú dédé àsìkò yìí ní gbogbo ibi tí ẹ ti láǹfààní láti máa wò mí. Orúkọ tèmi Ọlásùnlé Fìfúnwa tí gbogbo yín mọ̀ sí ọmọ àrà. Ọ̀rọ̀ ìyànjú wa tòní ni àìtètè jẹ kékeré ìyà ni múni jẹ ńlá. Eléyìí túmọ̀ sí wípé ẹni tí ó ní ìyà tó ń jẹ níbì kan ti pọ̀jù, bóyá níbi iṣẹ́, nílé tàbí nílé ìwé tó sá nítorí àìní ìfaradà, ìyà tó máa jẹ irú ẹ̀dá bẹ́ẹ̀ kò ní ṣe fẹnu sọ. Nítorí èyí, ẹ̀yin bàbá mi, ẹ̀yin ìyá mi, ẹ̀yin ẹ̀gbọ́n mi lọ́kùnrin àti lóbìnrin, ẹ jẹ́ kí a ní ìfaradà nítorí ojú ẹni máa là. Á rí tó gbogbo ohun tó ẹ̀ fojú wí nítorí ògo ni, kò sẹ́ni tó tàn tí kò ní tàn tirẹ̀. Ẹ fara mọ́ ìyà kékeré kẹ má bàa jẹ ńlá. Ẹ ṣeun tẹ́ ẹ tẹ́tí gbọ́ mi. Ọlásùnlé Fìfúnwa lèmi jẹ́ tí ẹ̀yin èèyàn mọ̀ sí ọmọ àrà. Ó tún dìgbà mìíràn tá ó fi ire àti ayọ̀ pàdé. Ire o.